baptisma di hita. Aladeng masuk ma prosesi amang pendeta dohot amang sintua asa ra jongjong mahita salhutna. Huria na hinokop ni Tuhata Yesus Kristus marpungu dohita ditikion marningot jala makamolatehon balgani holong ni rohani Tuhata tuhita naradedo ibana sumeaon hosana di hau pinar silang laho mamorsan dosata marhite pakkokopon nai dibuka ibana do dihita dalan hangoluan. Alani tama ikon pujiot ta ibana bongot mahita tu bahal ni Jehovah marhite-hite hamaulateon. Tai dehoma idi didolok adui. Yesus mate disi asa malum dibain sude akagontuk rohi dibanding tungholong rohake
sogotu malhape sisiran ombuse di dalam roh Jesus di bani tungholong rohake beda silang di kota tai upasawat diriku tusi Bapak surga pardalan aku. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nagabi panguloy do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang, di dia akasorok mi ale hamatean. Di dia pangagoomu ale banua toru. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Oh Tuhan Yesus, biru-biru ni debata, na mamorsan dosa nami. Na jonjong dohami di jolo marningot ho, nagatung di silangi. Takas dohwat tu si hami, habeberni na tinaumu di dolo Golgata. Tuki dohami nuaing marningot dosa nami, na makorhon hamamatemi, asi maroham, urupi mahami, asagabi upani halujom muhami. Amen. Silangmu Kristus tandani holongmu, pahit sarton di nama ngopui, mangalono konsa sudi dosaku, mabartulang kasih rohami. Tangi hok kamu mapati ni debata, imana tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng maiduk ni hapor siaw ni, jalan na pauju kosa. Ima Jesus na manoton parsilanguni, sikat nilas ni roha, tohap na ihian, so di etongi hai ilaon, gabi hudul di siamun ni habangsa ni dewata.
Atong ra mangidogogo mahita tu debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus na tarsilang alani dosa nami. Narodo hami tuado pamu, manopoti dosa nami nagudangi. Nunga roho makokop hami, marasini roha di hami patupahon hanguluan nami. Alay say olo da pemian di roha nami hosom, late, doho pamalosoni, na mabahin tartait roha nami mangulahon najat balos ni najat. Pangisahiyon, balos ni pangisahiyon.
Sai pasunggul hom matotong turohan nami pakokok mi di hami. Asatara pulsi tuturohan nami majoho. Asapatun, tigor, jala daulat nami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Humoko pita gabi dosa do ibana naso tu madda dosa di bahin debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata di parningotan hamamati ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Psalmen 22 ayat sada rodi ayat onom. Ede sian si Daud. Ale debataku, buasa tung tadi kono muau. Sai madau-dau do akahata ni anggukon sian hatuauku. Alai nabadia do anggoho. Marhabang sahon akka puji-pujian ni Israel. Tuho do nasida manganggugi. Jadi malua manasida. Marhaposa tuho do nasida. Jadi dang tarurak. Ido sahatna. Martua do akan natumangion hatan di bata. Jalan naupiopsa. Amin.
Tahatidak ko mahaporsyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongat ta sa haporsyaw di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsya di dibata Jehovah, ido ama pargugun na suatu dosan, na tumapalangi doho tanong. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah nasa sadai, iman na tinubon si Maria, nagabi-gabiya siyanton di parbadia, andorang sahabuhan. Ido tuhata na tumawon na bernit, di pahuman ni selatus, na materpazal loipana di hau pinarsilang, na tua tubano toru dong ditanom, na mula mengulu di hari patuluhon, na manay tu surgo, lahudul tu siamu ni dibata Jehovah, amanay pargogo na suatu dosani, disima imayona, pemula sogo tanoon, manguhumi halak na manghulu doho na mate. Aw porsya ditondi perbadia, jalarok sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, doho dia sani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulu dosogo daging ni halak ng mate, doho dihanguluan na sora suda. Amen.
Sunggul-sunggul di parpungata sadarion, na barjolo di hari sadarion, Jumat 20 Maret 2024, ima parningotan ari hamate ni Tuhata Yesus Kristus. Laos uduk ni parpungaton, ulau tado ima ulaon nabadia. Asa takas mata parade, roha do pikirata laho madohotisa. Nabaduahon parningotan ari haheon ni Yesus Kristus ima di Minggu Paskah di tanggal 31 Maret 2024 tapatupa do na parjolo buah ijuk di huriat taon masuk ma di pukul 4:30 mandogotna. Nabaduahon laos udut mamuse di parmingguon songon nang somal tapatupa di huriat taon ima di parmingguon pukul 7:30 di bahasa Batak, di parmingguon pukul 10:30 di bahasa Indonesia, songoni nang di parmingguon pukul 15:30 di bahasa Indonesia. Dungi na patuluhon nahobar di parmingguon ni akayana kota sikola minggu, di patupado di Minggu Paskai masuk di pukul 7:30. Songoni masungguh-sungguh di hita salutna, di bataman na manggonggom hita salutna mauliate.
Nuaing masuk mahita tu na marningot si taonon ni Jesus na tarsilangi. Hot maroha do pikirata tertuju tu ibana. Hurien itu hata uhuman disilang ima uhuman ni nahona bura jalan nahona toru ima ikut taunon ni Jesus hape soala mardosa ibana sona jupang akal di bagasan pamanganna rade ibana tarsilang hona bura ima holong ni rohana naso hadodoan naso hasuhatani tuhita jolma pardosa. Atik pesongoni dada hata panol solion ruar sian simak kudap ni Jesus oddo tahe hata namangodihon akan maparsilakon ibana do ay didok do ale amang marpamuati marohammi dan nasida ay dang diboto nasida nabinahin nasidai. Hata na mangodiho do muse. Napadua hodiro Jesus sian silangi. Ima tu salah parjahat na tergantung di silangi. Namana dosana. Jala mangido asini roha sian Jesus. Odo hata ni Jesus. Situ tu do hata kon tuho. Sadario doho. Rab doho tau di paradiso. Uka madalan tu hangoluan. Dia kapardosa na manada dosana. Jalan na malungon di asin ni rohani Tuhani. Hata na patuluhon. Ima pangarodotion dihinarikot ni parsoran na dinggan. Didok ibana tu inana. Idi mainang anak mi. Jala tu sesean na didok. Idi ma inang mi. Di hataho Jesus do nang padohan na patuduhon parokilon na. Manaon Panginona ni dosa ni jolma na jorbuti. Di jauhom ma. Ale debataku. Puasa tung tadi kono muau. Iko kita hiya donian. Manganggu koni. Iko ganup pitahia donian manaon hapujungan ni. Alay Jesus na tersilang hido manganggukon. Asadang pola be anggukonom mui. Dung diboto Jesus naung marujung salut na. Asa jupa na tersurati nin nama. Mauas au.
Katikpe, mangiking na bernit di tahun Jesus disilangi. Dada suara panalsolion, manang hoy-hoy, manulak si taunon na. Natarbegi siya si makudap ni Jesus alay suara hamonang do, oddo didok ibana. Nunga marujung, ay nunga siko pangoloyon na di ulaw pakokobo ni. Jalan nunga di hamonakon ibana paru kilo ni. Dungi, mangulahi marswara naguguma Jesus ninama. Amang, tubaga santanga mumahubasaha todiku. Jadi dung didogi, di pauduk mauluna, tos mahosana. Jonjong mahitas saluhutna.
Dami ni di batana sumurung siyan saluhut naroha. Ima na mga ramoti akati-hati dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Hurian itu hatta aka nahinokop na hinaholongan ni Tuhani di parpungwata di bagasan saderion ima di parningotan ari hamamaten itu hatta Yesus di Jumat Agung na niguaran ni Kuriata marningot tita ima di pakokopon nito hatta Yesus dihitak kajolma pardosa marhiti-hiti hamamatena hata nito hatta turpuk jamita di parpungwata parningotanon di hari hamamate nito hatta Yesus ima nagabi turpuk jamita tersurat di Heber bidu 10 mamukka maisian ayat 10 sahatu ayat 25 sonon maridok disi tapayutihu ma on ma padan si pajong-jongokku tunasida dung salpu aka ari ninna Tuhani lehonokku ma akapatikku tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonokku mai turohana sida jala nasotupa be ingotokku dosa nasida rodi hajahaton nasida anggodung sesa akai dang be masa pilihan pardosaon atau ngaliak kadongan adong do dihita hiras niroha lahobongot tu bagasan na badiay di bagasan mudar ni Yesus ay dibuka do dihita dalan na baru jalan na mangulo siyan ribbe-ribbe ima daging nain jala adong do dihita malim nabulun sigonggom bagas ni dibata dibaheni tadapottom ma marrohana sitong di bagasan hagogo ni haporseaon dung diurasi rohatta unang be di solsoli panggora ni rohai dihita jala dung diburi dagingta dohot aik nayas momos mata tiup pakirimon na tapar hatopoti ay hapo saddo na marbaga-baga hotsa masyat tuam mahita masipajujuan tu haholongon dohot tuaka ulaon na dinggan unang tatadikon parpungat tahian songon na hinasomalkon ninadeba tung masipaingotam mahita jala lamiman yan ala lam jonok di idahamu ari ima saatna pakokopon ni hatta Yesus ima hamamatena dihaw pinarsilang jalamang inang sudihita molo taida tapano noti silang ni Tuhan na di julul langgatanon molo hudul hita di gerejon songonin ang sonari apakah salib ini hanya aksesoris saja
ay holat terpajang di songoni. Asa butul asa tada guarna gereja. Ikon na dong do salip songonon gereja. Manang naholan sekilas pangatusyo songonido. Molo markaluk kita. Kalung. Mainannya itu kan dibikin. Maragi, ang nama bes salib. Baru asa tada supaya benar-benar dikenal orang bahwa saya ini adalah orang Kristen. Lau matulaw ni nasosaha porseaon. Natuluar hinani baik kalung naon salipon itu ritabunihom ma. Sotong la gabi asing pamereng di jolma. Nitabunihom ma. Idi kalung lui. Buah musema. Molo pakai anting. Karena lo disalib na met kanan kiri. Molo masa songoni kejadian di nasusaha porsiaun. Olo dah hato patok ralau satokin satai bitu toilet holallahu mabukaw ni. Baduk kabis yan ulaw ni bay pakke muse. Adong do nama bayan. Digolang tangan. Mainannya dibikin salib. Jala adong do nama bayan di pakna. At targaung-gaung marupani mainan naon. Alay. Ima. Simbol gambar bentuk salib. Balak laos adong dapat nama bayi ni gung na. Itu ngatong ngaon. Itu baru simbol salibi terbuat dari emas domek met. Laos habir mai pas ijulu. Dan bahkan ada yang pakai itu simbol salib. Satabi. Idilanay. Karena taradong doon waing aksesoris di jol masongoni. Itu. Ay nga hiya iba song ni binering. Makatay man amikkel. Ba atar tala pamangan na sa otik. Itor tarida madong na bula-bula ito nga dilanay gidyang. Kaya tersonggo tau kuberi, ay namangan lang permed doon ay narako. Hapedang. Ay manang nabusi-busi hur, manang edang nyatusan. Dia mano ay guna ni. Alayla adong dumabay ni si, na biasa ni, nabulat. Alay adong dumabay ni, ya, simbol salib di dalam lidahnya. Adong ito nga to nga, adong laos, ijulu. Adong museo na mabayin, gaung-gaung, ibibir na. Ya, itu semuanya aksesoris. Tapi walaupun aksesoris, kita harus berpikir, itu diperbuat dalam dirinya. Sebenarnya kalau ditanya, itu apa artinya? Alay boy do hamak kamang do tamak kenang talamati. Mo lepe dipakai. Alay buhado penjuan ni nama makai. Ba mo lo dibay pe kalungi rupani. Dipakai bana
pakai kalung, jalapas, ima mainan nai simbol salipi di ate-atena, di adorana. Boy dononta, asa salipima menguasai, salib itu yang menguasai hatinya, ate-atena. So nitong di tangan, asa salipima na mangarajai tangan na. Kalaupun dibikin di kaki, dia harus ingat yang pakai salib itu yang menguasai kakinya. Mulai PBI dibain di pamanganna. Asa salipima menguasai mulutnya, pamanganna sendiri. Mulai dibain antingna. Asa salipima menguasai parbinegianna, pendengaran telinga. Gabi menyaring, ay memang kusudido bere begiun. Kusudido begiun. Alay bohama bahenon untuk laho menyaringi. Asa unang sude dial tubi, dial langi rupani, kan itu kan? Ay hata na binigi sa sudebi ni tampung pinamasok tu baga sarroha ay nagabisahit doy. Gabisahit. Jadi mula pa yung namabahin dalam lidahnya bentuk salib. Kita artikan pada saat dia berbicara, ngomong, mulutnya harus dikuasai karena ada salib Kristus. Alanido asa didok diayak na parjulu ayat 10. On mapadan si pajong-jongokku tunasida dung salpu aka ari ninna Tuhani lehonokku ma akapatikku tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonok kumai tu roha nasida. Aledoh madihat Indonesia hujahat. Ninna dalam bahasa Indonesia, sebab setelah ia berfirman, inilah perjanjian yang akan kuadakan dengan mereka sesudah waktu itu. Ia berfirman pula, aku akan menaruh hukumku dalam hati mereka dan menuliskannya dalam akal budi mereka. Hukum Tuhan sama dengan firman Tuhan. Dikatakan, aku akan menaruh dalam hatinya. Tapi bukan hanya dalam hati, tetapi dikatakan dan menuliskannya dalam akal budi mereka, dalam pikiran. Isipan, aku akan menaruh, meletakkan hukum firman Tuhan dalam hati kita manusia. Dan juga menuliskan dalam akal pikiran kita. Ima pikiran tahun. Dakolat di roha, dakolat disipan. Alai ikut to dohodo di pikiran. Ai alana siap pikiran odo, isodo diolah. Apa yang mau kita perbuat, i pikiran odo. Ahana yang tadok dari pikiran apa yang mau kita katakan. Ahana yang siulota sude di pikiran on. Ido asa idok kutuliskan dalam akal budi mereka, pikiran kita.
Jadi dang adong boy, adong alasan ni jolma. Adang pola buai. Molo neng maralo berlawanan dengan hukum atau firman Tuhan. Hamok kadongan na hinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Gudang do pangat tusio taringot tusilang nih Tuhan nih. Banyak hal-hal yang diartikan tentang salib Kristus. Ala dia ay molo taida molo salib Kristus silangon. Ano na taida di si tabayak ma. Di sima ima bayangata. Di sima tarsilang. Di sima terpajal. Dohot nakingani. Di ulan nakohom marningot tita. Dungi marsuara nagogo baibana. Terakhir tos mahosana. Ima di silangon. Siala ni ay holan betul do Tuhan Yesus dan taida tersilang di sini. Tapi untuk apa dia disalibkan di situ? Disitulah kita temukan arti dari salib. Disilangi Tuhan Yesus mati. Itu adalah penderitaan. Alai dakola penderitaan, bukan hanya penderitaan. Dalam salib itu kita harus membayangkan melihat untuk apa? Karena apa Kristus disalibkan dan mati? Hanya 5 huruf, 1 kata, kasih. Itulah yang kita lihat di salib. Holong. Jadi bukan hanya aksesoris begitu saja. Ya kita lihat salib, oh halak Kristen. Tapi sebenarnya yang paling dalam dari situ adalah halak Kristen. Oh akajol masih parholong. Orang Kristen yang penuh dengan kasih seperti Kristus mengasihi manusia. Termasuk penderitaan. Na menderita. Na marsitaonon. Ay sina sumarsitaonon. Siapa yang tidak menderita? Bahwa hidup manusia, kita orang Kristen harus mengalami, harus menjalani kehidupan ini. Dan di dalam kehidupan ini harus banyak penderitaan. Alai adong dei penderitaan na sitong, adong dei penderitaan na so sitong. Ay molo na sitong na penderitaan ni amat adot to si tuhu ma silang ni Tuhan ni. Ama ima sitaonon na so sitong. Ay daw mukidohonod da. Kung na penjara dongan alan narkobaon. Tuhu ma silang ni Tuhan ini toho di. Ang tohoy. Ipenjara dongan alay manakko. Tuhu ma silang ni Tuhan ini. Nahita tu ibana. Ang tohoy. Ay nang namanuhu silang ni Tuhan ini. Alay namanuhu silang ni Tuhan ini. Dia do. Makatidakon na sitong. Alay masitaonon ibana. Tuhu ma silang ni Tuhan ini. Memberitakan firman Tuhan. Dia menderita. Dohonot tama. Tuhu ma silang ni Tuhan ini. Makahulong ido ngape. Boy do gabi hacit si patatahilala. Apalagi muludang dayong bersambut. Ni hahulong adongan sa tabi alay di bursiko ni ba? Balik sedikit ido, husadam maho. Paso mahatami. Dan pas tuawi, tunasing madokko ni, dan lain sebagainya. Manuhuk silang ni Tuhan ni.
Sialanido silang ni Tuhani. Sada pangatusion ima pamelehono diri, mempersembahkan diri kita, mempersembahkan hati kita, mempersembahkan pikiran kita. Kalaupun dikatakan bahwa hukum Tuhan, firman Tuhan itu disimpan dalam hati dan dituliskan dalam pikiran, artinya persembahkan hatimu, persembahkan pikiranmu, pamelehono diri di bagasan holong nasian Tuhane. Ido silang ni Tuhani. Alay do rupani bah ikom marsitaw no duabe na mameleho diri ikom manuhu silang ni Tuhani harus menderita. Ya. Firman Tuhan juga mengatakan, siapa yang mau mengikut aku, dia harus memikul salib. Namangi hutonau itu masih lagi. Roma jolma nasing na sudah rohana ala hola pikiran na uto-uto na dibain. Itu merupakan kebodohan. Hautode. Alay di huton Apostol Paulus do padohani. Ido hauton tu akajolma nanaing mago. Alanido sa ido ibana. Di sada Korintus sada ayat 10 lalu. Ay hautodo hata nataringot tu silangi. Di rohan yak kanal homago. Alay haluao do silangi. Diak kana majalo majakon jala makanguluhon. Walaupun sakit, Tuhan juga tidak pernah menjanjikan kepada kita. Kita cari dalam Alkitab. Tidak pernah menjanjikan kalau engkau mengikut aku, kau tidak akan menderita. Bahkan dalam perintah Tuhan kepada orang yang percaya, dia bahkan menyuruh kita seperti domba ke tengah serigala. Anggoy ial tupon. Makanan empuk. Alani do rupani dicerna akan otomon. Idok ma kebodohan namanya. Idok sidok hauton. Karena apa? Itu kekonyolan. Batu tongani serigala seperti domba. Alay dang boy holat disi nangpe songoni hacina nangpe didok jolma kekonyolan. Tetapi ingat, saya akan menyertai engkau sepanjang zaman. Aduh kan? Dehido hasonangani. Ayalani holong ni Tuhan itu tuh kita. Dang di halomohon ibana hama mate ni jolmai di bagasat dosana. Alai iko si paluaudo harus dilepaskan sehingga dia hadir ke dunia ini dan dia mati disalibkan untuk kelepasan kita manusia. Ima akabukti na pinasaha ni Tuhan itu kita. Sialanido hamak kamang dot tamak kainang silang ni Tuhani holanido dalam masuk ima tuharajau ni Tuhani. Silang ni Tuhani itu dalam masuk tu holong ni Tuhani. Silang itu dalam masuk tu pakokobon ni Tuhani. Dangadong dalam nasing.
niluluan madalan nasing nahita, pitu nasing, dangadong. Ala di topik ni ima parningotatta, molo dia caratai didok, dibuka Yesus do dihita, dalan na baru, jala na mangulu, jala didok do diturpok tahun. Ay dibuka ayat 20, ay dibuka do dihita, dalan na baru, jala na mangulu sian ribbe-ribbe, ima daging nai. Itulah jalan Tuhan. Dia buka. Ala di sido hangoluon. Ito sa idok, jala na mangulu. Silang ido pitu masuk di hita ng madjonohi di bata. Jala ido habaranio di kita ido kiras ni roha dido ayat 10 siya turpuk tahun atong aliak kadongan adong do dihita hiras ni roha lahobong tu bagasan na badiyay di bagasan mudar ni Jesus silangima hiras ni roha lahobongot dalam bahasa Batak dikatakan hiras ni roha tapi dalam bahasa Indonesia di Alkitab keberanian dalam salib itu dimunculkan itulah jalan masuk kepada kita yang percaya kepada Tuhan untuk jalan masuk dekat bersama dengan Tuhan dan masuk dalam kerajaannya. Dan adong dalam asing jala sadadui amang inang silang ni Tuhani disido dagingna disido mudarna jala tapak kemai ima marhite daging doh mudarna. Jadi anggo najulu di padan narobi ala dirajumi ala Israel durupani jolma pardusa jala sa di patupanasira do ima mamileho pelean marhite-hite ima biru-biru nomok do dia do mudernai sikka ni mudarni jolmai na pardosa ima dipelehon perwakilan dari diri manusia itu mempersembahkan domba dengan darah domba itu ala dia ai mudar sadadu do hosa ai molo somar mudar bejolma barang bebe ba mate nama etor matero berarti barang marhosa kan jadi jolmai mardosa hati hai ipasa nasida do biru-birui jalai potong mai kaluar membudar omma ali Tuhan apa jolma pardosa omma upelehon hokko pau Namar lapatan, amar dosa ngolukku, amar dosa hosakku, ngamar dosa mudarku. Ipelehom may. Alay ang gunaing dangbe. Nung asalpu be, dang pola be jolmai. Saat titanwaing, mabuan, pilihan si tutungon, mabuan, ima. Manang nagabi, pinahad dia be, dang pola. Potongon may, pilihonot to may, sika ni nguluta. Ala dia, ngay perbaharui. Ay sunasarupa, mudar ni jolma doh, mudar ni pinahan. Dangbi. Ayalana, tuhatta Yesus roh, mate ibana. Dia korbankan dirinya. Do mudar nai, maburi kita ido sa tadok buri mawali Tuhan sian hadusauku marhite-hite ima mudarmi dang nalama be alay na baru nama
Ido saidok molo di ayat molo mudur kita di ayat 4. Diturpuktai ima bidu 10. Aidang tarbahin mudarni akka jonggi manang habing raduk pasayhon akka dosa. Ido rupanya dang boy ay warna pepinahan ate. Alay no mergay dus do tita jolma. Tuhan ta Yesus ido nagabe dihadirkan. Atong hamo kamang do tamo kenang hama sipatu pota. Hita nuaing na hinokop ni Tuhan ta Yesus markiti-kiti hama matena. Didok ima di turpuk tahun masyatuan mahita ayat 24. Masyatuan mahita masih pajujuan tuha holongon dohot tuaka ulaun naringgan. Tusod do hita tara diarahon. Asaboy mengerti asiroha mamering aku bereng akan aposo na gudangan gabi hempon na may tiyop ay molungan ni sasak marbahasa bata mudum na may dangadong biburon na siya nun. Apa arti Jumat Agung peringatan kematian Tuhan Yesus salib Tuhan kepada kita, yaitu ayat 24 dikatakan, dan marilah kita saling memperhatikan supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan baik. Artinya di dalam bersosial saling peduli antara yang satu dengan yang lain di dalam kasih. Jangan ada ketidakpedulian, tapi harus peduli. Kita peduli. Molo di hata batak. Di son masyat tuan mahita. Namar lapatan. Nadok kinam marsading gabe. Masih pakulingan mak. Molo do istilahnya po sado. Esketin dari teh. Ido. Ido kan. Dangadong benamar eskete be. Dangadong benamar sading. Alai. Kembali nama marparsauran na mangulu. Ido. Marparsauran na mangulu. Ido saidok masyatoan mahita. Masih pajujuan tuha holongon. Masih pajujuan tuha holongon. So tungadong berupani ima aka kompor si 12 subuh, kompor si 24 subuh. Itu kan masih pajujuan tuha holongon. Adak songonida, palabok ma ate-ate. Palabok, unang paimu si huho, ikoboy. Alay unang mga gabiro hita, aga, ba, oto na iho. Baso ni, may dohala na, iya, to parhom ma. Bila perlu, pokikonin na. Asapit tormatin na kan. Dari, alay didok, masih pajujuan, tuha holongon, doh tuak kaulaw na rin kan. Kuboto dong ang mamereng-mereng jam na. Otokin na eh. Ay ko dapo, do'y pola na kan. So tungaw itormado, ay liling majabi na yung jamitan niya mong paditan na mo. Kuboto do. Ay nga pigan na kimamereng na sa ina so nganon. Ayaw pe huparrahod do jam na belgan. Dia do huparrahod do. Alay mo lo so dapo, tado'y pola na. Intisari. Hado si Buanota. Baru naparpudi pion. Ayat 25. Unang tatadik ko parpungatahian songon na hinasomalkon ni Nadeba. Selalu merindukan kepada persekutuan, parpunguan di gereja, dia kepertanyaan, manang di dia mak, ulaun ni partodion. Atau ima ay jauh ibu martangiyangin na. Paisin na sumabuti.
Ay mo lohola paduha soni, umalo si bulisi maddo soni. Ngabi jauh ibu hiduin na. Alay na diba? Gudang doha mo kamang do tamak kita yang tahu. Dia merindukan selalu untuk di bait Tuhan. Doh sahid na pa buat tu gereja. Bima. Amangot tahi urak saaha ikon asamurat. Amangot tahi. Ido, ijugulon, saya harus ke gereja. Ina, jadi hudul may gereja, alay sa bilmangot tahi. Hape dong fokus martangi ang marede, lamoro mahatsi na otik-otik. Mula siya gereja, gabi sehat. Baca-baca mulu sa ipapudum di Jaya bukan? Itaw-taw kacini, abago mang inarbanikan. Ala niya cik na gabi sudi, nasa Jabu isonggahi. Taba do sana. Alay di dok, ima, unang tatadik ko parpungakian, songon na kinasomal ko ni Nadeba. Dan itulah arti salib. Selalu merindukan untuk bersama dengan Tuhan. Selamat Jumat Agung madihita saluhuna. Amin martang yang mahida. Pakokok mi dihami oleh Tuhan. Marhiti-hiti hamamatem. Holong mi oleh Tuhan macay belga. Manubus sami kajol mapardosa. Dibuka hodo dalan na baru. Jalan na mangulu. Jala dapok nami. Holan di bagasan. Dirim sadiri ima Yesus Kristus si hokop pami. Mangulu mahami di bagasan holongmu. Nangpe ikugudang akka si taonon. Dinamangi hutok ko. Ikuradi hami manuhuk silangi. Nangpe di bagasan goknya kasih taonok kami. Alay hami ikum mangulu di bagasan holong na siyako. Masyatuan hami sama hami. Saling peduli antara satu dengan yang lain. Saling mendoakan. Saling mengasihi. Dan selalu merindukan untuk bersama dengan Tuhan di bait-Mu Tuhan. Dia keperpunguan ni hami akala Kristen. Karena saha porsiaon dinarap marede dinarap martangiang memuji pasanga pugwarmu. Huhamula teo kami matuho oleh Tuhan di pakokok mi dingulo namion rapoko mahami asa totong marsanga marmulia goarmu. Salu akaruasmu akan di bagasan parsahiton. Di tonga-tonga nami dia palatikyon. Akan na dibagas sa parsahiton. So nang dia akan dibagas na sidabi. Na subuy rap dohot tami di parpunganon. So nang naopnam di rumah sakit. Ali Tuhan. Pargugoy na sidabi. Dia ke parsahiton. Jalamangido kami. Mangasahon asniroham. Lehonom muhamalumod di nasida. So nang dia kana marlas ni roha. Disaluhu akka pasu-pasumi. Marhite-hite todimia letu hama parbisuki na sida. Totong makamulateho tuho saluhut pasu-pasu na jinalo na sida. At tongal Tuhan sahat dihoma ngulu nami daging doho todinami di bagasan Kristus Yesus martangiak kami tuho. Amin. Tapuji matuhatta marede laos isom mahita pasahat papung piliata. Silang abadi
tapasaha mapilian nung tapapungon tuado panidibata, martangiang mahita. Ali di bata manami na di banwa gidyang, hodo harorwan ni saluhut, silihul-lihun na dinggad doho na sa ulibasan na mauliutos. Hupasahat hami masiyan na nilion mito hami, pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutus di julom, paso-paso may jala ramoti, asa ho para siya kami pilihanon, pati bulon harajaon mritonga-tonga ni Uriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam mutadahami godang ni silew-leon mito kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan di bata ama nami na marhabang sa di atas ni saluhut nung apatar huidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang dusyan holong ni rohani amama dohot inay na dianakon na. Tung naso tartibang do gudang dohot argani sileleon mo di hami. Ayana mo na sasaday disuruho gabi jolma manaon pardangulan itchahitchak doho pastap-pastap gabi tarpajal iba na jala tu hamatayan humokop pami. Maulihati maroha nami. Ala naong sae utang nami. Jala malua kami siya dosa. Siyan hamatayat doho siyan gonggoman ni sibulis. Ala ni pujyon nami magwar mo na badiyay. Ala naong di patupa anak mo pardomuan. Pardengganan nami tuho. Ali Tuhan Jesus Kristus biru-biru ni di bata. Naong mamorsad dosa nami, doho dosa ni hajol maon. Maulihati maroha nami tuho, jala pujyon nami mahorro di saliling-liling na. Say tata mahuriam na hinokok mo, jala na pinapungupungumi. Say pahok madihami kasasani dosa, doho dami na pinatupami. Say paiyas, jala parbadiyay mahami. Asa tarbuak ko kami tu banwa gidyang pasawrhon kami tuak ka na badiyay. Sa ibuno jala parsilak ko majol manaburuhi. Doho sakap-sakap narwa na dibagya sa kami. Asa unang marlida kami madapot ton ama na di banwa gidyangi. Upasat kami ma diri nami tuho. Jala huleo kami rohanami bayin inganan mo. Ala naung diho ko po kami. Diho mahami, jalaho dihami. Sa unang luas hami sirang siyak ko, dungani mahami jala saur mahotu hami. Sa ipatu gumaha porsyon nami tuho, asahot lakka nami rodi ujung ni hamatayan. Sa ramoti makaruasmu, na mamaritahon holong ni roham, doho dalan naong pinatupami. Atong manang mangulo manang mate pe hami. Hodo Tuhan nami, doho raja nami. Saya si maroham. Ingot mahami dihasanga pumi. Jalabuan hami, tuhasonangan na dilabung ni dibata. Amin. Aliyaman namin na di banwa gidyang, say pinarbadia magwar mo, say romaharajaon mo, say saot mo lamon ni roham di banotongaw songon na di banwa gidyang. Lehon matuhami sa dariyon hanguluas siya pari. Sesa madosa nami songo panisa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan. Palua mahami siyan pangago.
bagasalas ni roha jalo hamu mapasu-pasu siya namatta di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana mida kamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala di pasorhon madamena tutod di munabe. Amin. Selamat Jumat Agung madihita saluhutna. Tuhamu nak kamanami doho inanami. Mga sumahita 15 menit. Dungi masyaturan manok kita hudulatta asa tapatupa anon ima ulaon nabadia. Jadi tuaka yang nakon nami untuk anak-anak kami yang belum naik CD ya bisa dipersilakan untuk di lingkungan gereja di luar, dan untuk perjamuan kudus nanti belum bisa untuk mengikutinya yang belum naik CD. Song ni mana boy? Pinasa tunga-tunga. Amanami do inanami hangginang pinariwot. Hot maita dulat tawi. Arong duri patu wa huriata. Marita snack. Anak-anak kami raposo. Ayo. Ayo anak-anak kami raposo dibantu kita untuk bagi snack sama orang tua kita yuk. Ayo amang yuk. Anak-anak kami raposo. Ayo anak-anak kami naposo biar cepat kita.
Dihita sa luhut na, hamunak kamanami doho inanami, hahaanggi pinaribot. Mga rade mahita, terlungubi roha doho pikirata, laho mamasuhi mangulahon, ulahon nabadia, dumutusima manginang, tukita sa luhut na, tapahohom ma, jumulo mahita martangi yang dibagasar rohat tabi. Tapara di marwa doho pikirata. Hurian itu hatta diari parningotan hamamatin itu hatta Jesus sadarion. Udutatama dot ulaun nabadia. Hobar tuna tinonahon ni Tuhan Yesus tuak kasisianna. Ada orang so ditakup ibana. Ulaun nabadia ima parningotan tu Tuhan Yesus Kristus. Tadda hasesani dosa. Doho padan na baru taringot tu hanguluan nasora suda. Tapuji tu hatta mared de mahita. Damini di batana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna, doho roha muna, marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangi ang mahita. Ali Tuhan di bata para si roha na sumurung. Ama namin na di banwa gitjang asiroham. Topot mahami na pungudison. Adora ko pangak kami non parpadanan na badiyay. Lehon matod di parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon kaporsyaon na mangulo di hami. Asa po si tuturohan nami di anakmu. Tuhan Yesus Kristus na makokopami. Pargugoy mahami matsuadaho diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhan haporsyaon na mangului. Say taiti rohanami. Asalam malungu kami tubanwa gidjang. Asa say masihol hami. Pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akanang pinarhamaol ni dibata. Itasakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Di ba hini? Tatibang majumulo manang nataw hita marulaw na badiya.
asa unang honauhum manangisi siyak kitaon. Ay holan na roha, jalan na manual solirohana, ala ni pabahenan na nasoture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsia dihasisan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na doho marulaw na badiya, unang be diuloy sibolis. Unang bedida dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siyani. Tunggo tapok kamu mahosom doho lateni roha. Alay, paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus. Nang mate jalan nang mula mangul humokopamu. Asa tau hamu mangaton perpadanan nabadiyay. Di bahini. Tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamuma sukus-sukunon, jong-jong mahamu. Naparjolo, di parhatuturo hamdo, halak pardo sa hosyan hatutubum, do ala ni pangalaw sim di pati ni debata, mulo di parhatutoroham, do maalus na olo. Paduahon. Namarsa doroham ala dosami. Jala dipangi doroham, neng malua konwaing siya dosam. Molo songo ni roham, do maalus na olo. Patuluhon. Di parhatutorohamdo nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluh pardosa ibana nang mate doho mula manguluh humokopo mamorsan jalamane sa dosam molo songoni di parhatutoroham do maalus na olo paupaton olo doho manggotapos siya roham, late ni roha, dohot hosom ni roha, akup ni i, olo doho mardinggad dohot halak na mangarsahiho, jalan na olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesahon ni debatasu di dosam, molo songon ni roham, do maalus na olo. Atong tapaw dubi marohatta jala tatopo ti masudi dosata ihutok kamu matangyangod di bagasar rohamu nabe martangyak kita ali Tuhan debata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang dohami ay jut-jut hulaw si hami patikmu. Tamado ko na uhum mo hami nuaing doho sugot. Molo balos sonon mo to hami. Hobar to pabahinan nami i. Alay, ala ni gudang niya si dohot holong ni roham. Doho ala ni anak mo Tuhan Jesus Kristus. Naong nilihom mo humokopami. Ala ni i. Ubahin na kami mangido tuho. Asi maroham dihami. Say jalo mahami. Say se sama sudido sanami. Jalaleo to di parbadia tuhami. Asa margugu kami mangalo na sa dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tanod do pehami. Amen. Atong hamu akan na manopoti dosa muna. Jalan na mauas dihasin ni rohani di bata. Say saha matuhamu na hinaporsian muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu.
pos marohamuna nunga sesa saluhu dosa muna. Mar hite goarni de bata ama, doho anak, doho toddi parbadia. Amin alea manamina di banua gijang, say pinarbadia magwarmu. Say Roma hara jaunmu, say saut malomoni roham di banua tonga osong di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siap hari. Si sama dosa nami, sopanisan nami, di dosa ni dongan na merdosa tu kami. Unak kami togihot tu pangujunan, palu mahami siap pangago. Ay horo na punahara jaun, dohot hagogon, rodi hasangapon, saliling-liling na. Amin. Hudul mahamu. Tapuji tu hatta marede hita. Atong tangihon hamu matonan ni Tuhan Yesus lahu padirihon parpadanan nabadiyai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosagu-sagu borngenai uju tarjehe ibana didok mamauleante dungi di ponggoli mai di parlehom matuak kasisian nahu madidok jalo hamu majala pangam ma dagi kudoi nanileho tuhamatean humokopamu bayan hamu masoni bahen parningotan muna diau. Jaladung sunna sidamangan dibuat mapanginumani didok mamauleante dungi didok matuna sida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maon mar hite mudarhu nani usehon humokopamu bahen hasesan ni dosa. Saibain hamu masongoni bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni Jehovah. Roti
Di
Kasih hati di hasapku.
Ayat 2, Sian Horong Ama. tolu sian horong ina, ayat tolu ina.
dengan Mami Dihon. Sian buku ende nomor 125, buku logo nomor 10 sia. Nabasa do roham diau. Buku ende nomor 125. Ayat 2, sian horong ama. Ayat tolu holan ina. Ayat 4, remaja dan aposo bulung. Ayat 4.
Jose sian buku ende nomor 170 sia, 170 sia. Buku logo nomor 20, 170 sia, buku logo nomor 20. Sudah kita makin tengok. Ayat 2 langsung. Ayat 2 sudah kita makin tengok. Hai kuasa bagi lain, ayat 3 Holland Amal. Ayat 4 Holland Ina. Ayat nomor 5 sudah remaja Dota Posobulung. Jahat di siang mungkin sudah kita makin dehon.
baheni uji yoki tok tok magor Sai masukot tinggi bunga bilang bumi. Sauditi Musesian buku ende nomor 182 buku logu nomor 24. Ayat 2 Holan Ama. Ayat 2 Holan Ama. Sol solido Ayat 3 anon dedeon akaina. Dedeon mah ayat 3 Holan akaina. Sai cocok lautabikan dalani mati Ayat 5 Sude Mahita Mangedeon. alani tukiro aku jojong di
ma ayat onomna. Mangihut marede mahita sian buku ende nomor 174 torop dope nasiati. Torop dope nasiati.
pendeta panutup ima siya bukede nomor sia ayat sada hupuji holong ni laos jongjok kita saluhuna. Tapuji matuhani martangi yang mahita. Puji matuhan debata ali todiku jalanasa rohakku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji matuhan debata ali todiku jalaunang tung halupahod dengan ibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena. Jala ibana pamalu makasahi musudena. Ibana paluan hosam sian hamagoan jala dileo tuho dengan bahasa doho asni roha. Para si roha jala pardenggan bahasa do Tuhan debata. Lebat tarimas jala para si roha godang. Dang dibayat tuhita nahobar tu dosatta. Jala dang dibalosot tuhita nahobar tu hajatotta. Songon asni roha ni amama tuaka anak kon na do. Asini rohani Tuhan debata dia kena makabiari ibana. Nunga takas di patuduho debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus humokopita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabi parpitor hita hinor honi mudarai. Dibaheni. Say pujion ni pamangaku. Doho rohaku. Doho nasa pabahenakku do Tuhan debata. Ola nion hot rodi saleleng-leleng na. Jalo hamu mapasu-pasu siya namat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramauti Tuhan debata hamahamu. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhamu. Jala di pasor hon madamena tutod di munabe. Amin. Dita salu na manginang rap jongjong mahita tong musik. Jadi di bagasan las ni roha rap kita mangedehon ima marulupulup todiki biasanya niya masih tiopat tangan do hita birang dot do siamuta alayati beha ado ngak kena marbao boy ma dinamangedehonon tagirakod daging ta patuduhon las ni rohata. Baik kamu ma organis dan solider. Polo promiti ay nang dito bus Jesusi anu sude mikir baik salas roha kumandogi sorang di tiki dunjuk bang Yesus tuhaki tondi nama ngajaria terben marlas ni roha sorang di tiki dunjuk bang Yesus tuhaki. Jadi nang masih jalangan mahita salam sehat matu hita salu na manginang jalata horas so matulu hali. Horas!
Horas, Horas mau lihat.